Tuh di roda, tuh di roda. Tapi di film itu apa ya? Coba masuk dulu itu. Ya. Tapi itu satunya, Bang. Anaknya mana anaknya? Oh, itu anaknya. Dah, dadah. Apa beli silat? Yuk. Lagunya kecil ya. Ayo sepeda pelan-pelan. Udah, ayo udah. Uangnya di rumah. Oh iya, abang minta lidinya boleh nggak? Tadi udah ngasih uang. Iya. Abang minta lidinya, minta lidinya. Kasih, Bang. Kemarin duitnya kakak udah bilang. Duitnya mana? Apaan sih? Bu, Iya, lidi. Bu, duitnya mana?